guys, kembali lagi bareng saya di video XP Gamers 20. Ya guys, di episode kali ini saya bakal nunjukin saya bakal bagi-bagi sound effect 100 teman-teman. 100 enggak sih, 100 kurang teman-teman, kayaknya di bawah 100 sih, tapi ya mungkin bisa bermanfaat teman-teman. Kita lihat 90 ya. Kalau misalnya ini kurang, nanti saya bakal bikin videonya part kedua. Kalian komen aja kalau kurang, saya bagi nanti linknya di kolom komen. Dan di sini kalau misalnya kita lihat apa caranya lah, bodoh anjay, gimana itu? Saya lupa lagi caranya gimana ya. Gak ngerti ini caranya gimana teman-teman, lupa lagi. Nah, informasi tipe ukurannya cuma 11,50 MB, gila bosku. Udah sih gitu ini. Ini guys, ada 100 sound effect yang bermacam-macam, linknya sudah saya sediakan di link deskripsi video. Ada The Night, ada Get Over, ada Get Scope. Contohnya saya bakal pakai salah satu sound effect musik. Sudah saya gedein. Nope. Di sound PUBG yang udah saya upload itu, lupa nggak dikasih ini ya. Kalau belum nonton, saya sediakan link dari saya di deskripsi videonya. Atas bawah itu unik-unik lah, ada Zach Galifianakis log, ketawa itu ya guys. Cukup segini dulu video saya kali ini. Thanks for watching, dan bagi yang belum subscribe silahkan subscribe dulu.